Hai murid-murid, selamat sejahtera semua. Dalam pendidikan kesehatan tahun 1 kali ini, kita akan masuk di dalam tajuk yang baru dalam unit 9, bersih dan selamat. Tajuknya ialah keluarga angkat. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat mengetahui dan menyatakan peranan diri, ahli keluarga dan penjaga dalam kehidupan. Bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat menjawab sekurang-kurangnya 3 soalan mengenai peranan diri, ahli keluarga dan penjaga dengan betul. Bagi meneruskan pembelajaran kita pada kali ini, sila buka buku teks Anda muka surat 78. Sila buka buku teks Anda muka surat 78. Seperti yang cikgu nyatakan tadi, tajuk kita pada kali ini ialah keluarga angkat. Tahukah murid-murid apakah itu keluarga angkat? Keluarga angkat merupakan keluarga yang menjaga kita sementara ketiadaan ataupun jika kita kehilangan ibu atau bapa atau kedua-duanya sekali. Jadi keluarga angkat inilah yang akan berperanan untuk menggantikan ibu bapa kita untuk menjaga kita. Jadi mari kita baca apakah cerita dalam pelajaran kita pada kali ini mengenai keluarga angkat. Baik, sedia semua, mari kita baca bersama-sama. Ibu bapa Justina dan Joshua bekerja di luar negara. Mereka tinggal bersama-sama Pak Cik dan Mak Cik di kampung. Sekali lagi kita baca. Ibu bapa Justina dan Joshua bekerja di luar negara. Mereka tinggal bersama-sama Pak Cik dan Mak Cik di kampung. Jadi daripada cerita ini kita tahu bahawa Justina dan Joshua sedang tinggal bersama dengan keluarga angkat mereka, iaitu Pak Cik dan Mak Cik di kampung. Mengapa mereka tinggal bersama dengan keluarga angkat? Sebab kedua ibu bapa Justina dan Joshua bekerja di luar negara. Jadi mungkin kedua ibu bapa tidak dapat membawa Justina dan Joshua ke luar negara. Oleh itu, Justina dan Joshua harus tinggal bersama dengan keluarga angkat, iaitu Pak Cik dan Mak Cik di kampung. Jadi kita tahu sekarang bahawa sebenarnya di dalam gambar ini adalah Pak Cik dan juga Mak Cik kepada Justina dan juga Joshua. Dan kalau kita lihat di dalam gambar ini, di manakah mereka sedang berada? Kalau kita lihat ada burung, ada pondok, ada tali dengan tintin dan juga padi. Oke, jadi ini merupakan kawasan sawah padi, dan mereka mungkin sedang bekerja di sawah padi. Mari kita cuba baca apakah dialog yang sedang mereka katakan dalam teks ini untuk kita lebih mengetahui apakah yang mereka sedang buat. Baik, mari kita baca dialog Pak Cik dahulu. Tolong Pak Cik ikat tali ini. Apa jawab Justina? Biar saya tolong Pak Cik. Wah, bagus Justina, kan dia membantu Pak Cik. Apakah yang dilakukan oleh Joshua pula? Joshua, saya bantu Pak Cik halau burung. Joshua pun tidak mau ketinggalan untuk membantu Pak Ciknya untuk menghalau burung. Kenapa? Sebab mungkin burung-burung ini akan memakan padi-padi yang sedang menguning. Dan apa pula yang dikatakan oleh Mak Cik di sini? Mari kita baca. Marilah makan, rehat sekejap. Wah, nampaknya Mak Cik sudah menyediakan makanan untuk Pak Cik
Justina dan Joshua untuk makan di tepi sawah padi. Dan apakah pendapat kamu tentang keluarga ini, murid-murid? Setelah kita baca, kita lihat gambar ini, apakah pendapat Anda tentang keluarga ini? Adakah mereka berasa bahagia Anda nampak ataupun mereka sedang bersedih dan sebagainya? Ya, kalau kita lihat, mereka di sini cukup gembira bersama-sama ya. Baik. Dan seperti yang juga Cikgu katakan tadi, hari ini kita akan belajar mengenai peranan diri ahli keluarga dan juga penjaga dalam kehidupan. Jadi kita akan belajar apakah peranan-peranan yang boleh kita lihat di dalam gambar ini. Dan kalau kita lihat yang pertama, kita lihat makcik ini. Apakah peranannya? Perannya adalah untuk menyediakan makanan dan juga menyediakan keperluan untuk ahli keluarga. Seperti Paci, Joshua, dan juga Justina. Itu merupakan peranan makcik di dalam gambar ini. Apakah pula peranan Justina dan Joshua? Kita lihat di sini mereka membantu Paci ini melakukan pekerjaan yang boleh mereka lakukan. Dan Paci ini pula sedang memasang tali supaya padi-padi dijaga dengan baik dan juga dapat menghasilkan tuaian yang lebih baik untuk mencari duit. Ya, padi ini boleh juga dijual menjadi duit dan juga boleh dimakan sendiri menjadi beras. Dan itu peranan Paci ini, dan dia juga sedang mengajar ataupun menjaga Justina dan Joshua bagaimana untuk melakukan pekerjaan. Jadi kita lihat di sini masing-masing mempunyai peranan. Dan dalam keluarga kita sendiri juga kita harus mengetahui apakah peranan kita, apakah peranan ahli keluarga kita dan juga penjaga kita. Dan mari kita lihat dengan lebih teliti peranan-peranan yang boleh kita lakukan dalam kehidupan kita bersama dengan ahli keluarga dan juga penjaga. Pertama, mari kita mengetahui apakah peranan diri kita di dalam keluarga. Baik, yang pertama, peranan kita adalah untuk menghormati ibu, bapak, dan juga penjaga. Menghormati, bagaimana kita menghormati? Yaitu dengan mendengar kata, dengan mematuhi apakah permintaan ibu bapa kita untuk jika dia minta kita untuk melakukan sesuatu dan kita menuruti, itulah cara kita menghormati ibu bapa dan juga penjaga kita. Seperti yang kita nampak di dalam gambar tadi, di mana Joshua dan juga Justina menghormati dengan mematuhi arahan Paci untuk menolongnya di sawah padi. Dan yang kedua, mengasihi dan menyayangi ibu bapa dan juga penjaga kita. Kita harus mengasihi mereka, kita harus menyayangi mereka. Dan yang ketiga, kita membantu ibu bapa dan penjaga kita semampu yang boleh kita buat. Contohnya kalau tadi Justina membantu Paci untuk menarik tali, Joshua membantu untuk menghalau burung, kita juga boleh membantu ibu dan bapa kita dan penjaga kita sesuai dengan kemampuan kita seperti mencuci piring, menyiram pokok bunga, mencuci kereta, mencabut rumput, dan sebagainya sesuai dengan kemampuan kita. Dan itulah peranan kita di dalam keluarga. Apakah pula peranan ibu dan bapa? Baik, peranan ibu dan bapa ialah pertama bekerja untuk mencari nafkah, untuk mencari duit, untuk mencari uang, supaya di dalam rumah kita ada makanan, ada minuman, untuk kita makan seharian dan juga supaya kita dapat membeli sesuatu yang kita perlukan.
Jadi itu adalah peranan ibu bapak bekerja seperti ibu bapak Justina dan Joshua. Mereka bekerja di luar negara untuk mencari nafkah walaupun terpaksa meninggalkan Joshua dan juga Justina bersama dengan adik keluarga. Itu adalah pengorbanan ibu bapak kita. Dan yang kedua, mereka berperanan untuk menjaga dan juga memberikan perlindungan kepada kita. Itulah peranan ibu bapak supaya kita tidak berada di dalam keadaan yang bahaya. Apakah pula peranan penjaga? Oke, penjaga ini adalah berfungsi untuk menjaga kita sementara ibu bapak kita tidak bersama-sama dengan kita. Seperti Justina dengan Joshua tadi, penjaga mereka adalah pacik dan macik yang menjaga mereka sementara karena ibu bapa mereka bekerja di luar negara dan mungkin ada juga yang tinggal bersama dengan nenek ataupun datuk. Nah, itu adalah dinamakan sebagai penjaga dan fungsi mereka adalah menjaga kita seperti juga ibu bapa kita menjaga kita. Dan yang kedua, mereka juga memberikan kita perlindungan supaya kita terhindar daripada segala perkara-perkara yang bahaya. Selain daripada itu, mungkin ada di antara kita yang mempunyai adik-beradik. Apakah peranan kita sebagai adik-beradik di dalam keluarga? Pertama, kita haruslah saling membantu. Adik-beradik haruslah saling membantu. Jangan kerap bergaduh, jangan kerap bertengkar. Itu tidak baik. Kita perlu membantu. Contohnya, kalau adik tidak dapat membuat sesuatu, abang dengan kakak haruslah membantu. Jadi kalau sebagai adik, kalau kakak dan abang sedang membuat sesuatu perkara, kita tidak boleh mengganggu. Itu juga merupakan ciri-ciri kita untuk saling membantu. Dan yang seterusnya adalah saling menghormati. Ya, yang kecil harus menghormati yang besar juga harus menghormati adik. Jangan membuli, jangan memukul ya. Kita harus saling menghormati antara satu sama lain. Dan yang ketiga, kita juga harus saling menjaga di antara sesama lain. Oke, adik-beradik contohnya abang haruslah menjaga adik, begitu juga adik haruslah menjaga abang supaya terhindar daripada segala perkara-perkara yang tidak diingini. Apatah lagi kalau ibu bapak dan juga penjaga tidak bersama-sama dengan kita, adik-beradik harus memain peranan untuk saling menjaga di antara satu dengan yang lain. Baiklah, cikgu berharap melalui pembelajaran kita pada kali ini, murid-murid dapat mengetahui tentang peranan diri Anda, peranan ibu bapa, peranan penjaga, dan juga peranan adik-beradik di dalam keluarga. Mengapa kita perlu melakukan peranan kita ini? Supaya keluarga kita boleh berfungsi sebagai keluarga yang sempurna, di mana setiap orang memainkan peranan masing-masing di dalam keluarga untuk saling membantu, saling menjaga, saling menghormati. Dan itulah yang akan menghasilkan keluarga yang sempurna, keluarga yang harmoni, keluarga yang bahagia. Baiklah, untuk tugasan Anda pada kali ini, sila jawab semua soalan yang terdapat dalam Google Form yang cikgu berikan. Itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. Jumpa Anda lagi semua pada pembelajaran yang akan datang.